Heoi nō rā e te iwi, kei te hui Tuia te Ako a Trevor Moeke, he mātanga mātauranga kei Te Wānanga o Aotearoa e mahi ana. Tēnā koe, Trevor. Kia ora rā Scotty, tēnā tātou katoa. E hoa, he aha te tino whāinga a ngā pouako whare wānanga kua tae atu ki tēnā hui? Tuatahi i te rangi nei, ka whakarite te hui kia noho tahi tātou, kia wānanga tahi, kia whai wāhi ki te, ki te whakaputa wā tātou whakaaro katoa. Āpōpō, ā, ka huri anō tātou, ā, ki te tuku tētahi mahere, tētahi whāinga, ā, hei āwhina i a tātou i roto i ngā rā, o roto i ngā tau ki te eke mai. I runga i ngā kaupapa e toru, ā, te whakawhanaungatanga o ngā whare wānanga me ngā wānanga me ngā kura tini, ā, i roto i ngā hua kai te putaputa mai ki a Ngāi Māori. Ā, tuarua, ā, Kai whea mai ngā ara mahi tahi? Tuatoru, kai whea mai te oranga mō te mātauranga Māori me te rangahau Māori i roto i ēnei ao nekenekehanga? Ka mutu tērā, ka tahuri anō tātou ki, ki te, te rapu i ngā, ngā pūtea, ki te rapu i ngā rauemi hei whakakaha i, i ērā o ngā mahere. Kia kapo noa ake au i te kōrero a Ngāhiwi Apanui i kī ake rā ia, Kei te whakataetae koutou ki a koutou. Ki a koe me pēhea tā koutou whakakotahi i a koutou kia mahi tahi ai koutou i roto i te ao mātauranga nei? Koina te, te, te kaupapa te hui nei, me āta tirohia, ā, kei te, kei te haere pēhea tātou i roto i tērā mea te kotahitanga. Ā, ki te, ki te āwhina tātou i a tātou, ki te whai hua, ā, ki te whai, ā, ara akomanga mō ngā tauira, ā, puta noa i te motu, kātahi ka taea tātou te hoki atu ki te, te whare mīere, te kī atu ki a rātou, anei rā ngā mahere, anei ngā ara, ngā ara whāinga mō ngā tauira, ā, i roto i ēnei o ngā mahi. Ā, he tīmatanga tēnei kōrero, engari ko te āhuatanga o te hui Scotty, ā, kei te kaha tonu, ā, ērā momo wānanga katoa, te kura matatini, ā, te whare wānanga me ngā wānanga Māori, ā, ki te whai i tēnei āhuatanga. I kōrero mai koe mō te whare miere, mō te whare pāremata rānei. Pēhea ō whakaaro ki ngā rōpū tōrangapū o te wā, arā, ko tēhea o rātou te rōpū pai mō te hāpai i ngā kaupapa mātauranga Māori? Tuatahi, kua puta mai te, te minita i te rangi nei, ā, me te kī ake, ā, pēnei te rahi o tana, tana pūtea i whāngai atu ki ngā whare wānanga katoa, ā, ka tika tērā, kei te pai. Ā, engari ki a mātou, kei te āta tirohia mātou, ā, ka pēhea, ā, te, te hanga kēkē hou, ā, hei tohatoha atu ki ngā tauira Māori i roto i ngā rā kei te heke mai. Ā, ko aua mea rā, Me hanga, me hanga pai tonu i runga i ngā kaupapa Māori, ngā kaupapa i tuku iho mai. Ā, whakaae katoa ngā, ā, ngā iwi, ngā, ngā tangata, ngā kaiako, ngā kaiwhakahaere kua tae mai ki te iwi. Reira ngā pakeke, reira ngā kaumātua, reira ngā kaihāpai, ngā kaimahi hoki. So kei te pai, ā tōna wā ka hoki anō tātou ki te kōrero mō te pūtea. Ka pai rā, Trevor Moeke o Te Wānanga o Aotearoa, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe Scotty, kia ora tātou.